Okay, asa marieta ngoro kuira mnyambane. Gwodiane pobasi kuitangane. Ono lende na chama soma ande ndoje ngana somira mangana maya ubotugi na naona kuna faida. Asa marieta ngoro ku Isabella Isaya Onyando. Ona ikira lero ase Kisii High School asa mafundisho yo kwegera igoro y'oburemi bwaitu. Amaene twasomira amang'ana amaya na kubwa mono twasomire buna turatuga echiombe chiaitu buna turarema chinyeni na kubwa mono buna turapima riroba riaitu ekiaera rigesa riaitu riabeire rike mono. Igo amaroba aitu naganeiri topime kero omonto apima omogondo oye egere arore ng'a madini kiaro ase omogondo oyio egere torete amoyo toranyare koba togotumia eri tochikonyora rigesa risaine. Asa marieta nkoro property omwenga mokwa no mobiaro Bobasi constituency ase ward ya Bobasi chache nabo igo nkoro ase location ya Nyang'iti gesura sub location ase rituko riarere goria beire riomogoka asende mono ase ng'encho twaigeire ebinto ebinga iga ase Kisii Boys egeti ekogera ntwaenda ase amang'ana ya obwoyo twaeta ororo twaeta ase amang'ana ya ebituma twaeta ase amang'ana ya echinsu twachira amang'ana ya echingoko na echiombe twanyorire ng'a ego tokonyora tosirete totamaete egitogokorera kirera twekire konyora ng'a obomaene toise kobwatia ebinto twasomire ntonyare koba togokonyeka naende nairaneiri ng'a mbuya mono ase eng'encho ya eredio yaito ya Kiss FM mwanyare koba mogotofuatiria mono gere mwataka komanya ng'aki omoremi akobangwa igo rende tiga tonya gogosabirana ase eng'encho twanyora amafunzo amaya tokonyabwati naga tokonya ase ching'aki chire motu mbuya mono. Inche ase amarieta ngorokirisa abanyabutoi bwa church inga nyamache iga aria gekundi kianene kia Mwanyangiri Self Help Group na twasomire ase rituko riarero amang'ana amange mono ase amang'ana ya amoyo naro narora ngokia na oboremi bwaitu bono togosaba eserekari county government emanye munana kia abaremi tokonyora amoyo eri tosimekere eri nainto tonenei oboremi bwaitu. Asa marieta ngoro Rafael Macho Bongeri kurubumari babonjari twairane embuya mono so toikiga iga Kisii High School korigeria oboremi bwaitu muna buranyare koba erinde kore machi ndagera muna nchendo omoremi bwemesi igo nkobairaneria abaminto bari mwatorentaga mbuya mono sana ntware gochaga nyatori oboremi bwaitu igo twairane na mbuya mono so gotorangeri twanyari goichaga Kisii School ase oboremi nabone mesi inkorema MSC 2000 nanyona agasire siringi 40,000 igo nkoringereri na Kisii county ninje nabete namba 10 igo ngonya saba sana around ndeme no namba emo mbuya mono bia mono asa marieta nkoro ku Samuel Ibungwae na inche nkoro korwa ase Nyakoe ward keombege koro kwanga Ititi Community Health Club na inche ona ago kigumono ne serikali yaitu ase ng'encho yo gotwariga iga gocha gosoma amang'ana y'oboremi twasomira amange mpaka tokoenda gotema torore gosento sirie enchara mono ase chibando na ching'ende ne chingoko no obotugi bionsi bwa echiombe. Mbuya mono na inche igo nkoro ku Daniel Masese no Nyang'arande koru Kenyerere naende igo ndo omorai bwa echikawa eswati ya Nyambunde bono nare goteba ritang'ani ng'a nairaneiri mbuya mono ase serikali batoreteire egento tokoroka ng'a kilimo kisasa oboremi bwa ekerero emigondo emeke lakini turusia mapato are igoro nairaneire serikali ng'a mbuya mono egento kende ensemo ya ekawa mbuya mono omosiko oito William Ruto akorete akarusia chikateri chiri korugoro chionsi pi egento gakorete toigore dollar account gatoigore naende arigi chikateri chinde chigotoka kurwa ase mashinani kabisa aria ase chiswati chire na ararusia ebinto binga buna ebio abeka amachiko amakong'u omoremi anyore chibesa chiaye chionsi egento kia omoerio ngoteba ng'a bari twaicha iga tobe chiambassador toirere bari batarenga iga amang'ana amaya tobasomi nki twasomi mbuya mono na inche asa marieta ngoro Gladys Mokeire Okiri koru Nyakora location Nakora sub location Kigogi location Marani sub county ne kembege Kanyoro women group na inche nasomira amanga iga igoro y'oboremi ababaka bwa echinyeni twatebigwe ebinto ebinge na kitubante korenda none emigondo yaito amajago nara togosia batonya kore mario karioka chimbu suronjiro achire chingia chiachire sabono kongo sabanga county yaito toirane bono tosa sub county tosomia abantu tosa chigwadi egere bintu bitugera korwa antibichi goetabosa ibichuka babego konya sabantu baito na inche mbuya mono nkoiraneria ng'a iga segeti gia Kisii High School inche asa marieta Gladys ke muntu korumbanda Marani market Kitutu cha Chenoti etogwaka ng'a mbuya mono ase omogabano oito gotoretere oboremi iga
abang'ina abagaka bari moreka twachira twanyorire ng'a twanyorire obosemi ekero mwaigure egento buneke timokobereka twamanyire ng'a gitogotuga chingoko ng'a gitogosimeka chinyeni ng'a gitogotuga chinsu. Na inche ase amarieta angoroku Jacqueline Kemutoyaro Nyakora sublocation nairane iria serikali ng'ambi yamo ase eng'encho yatoretire ase egeti eke iga kia Kisii High School twasomire amang'ana amange inche nigo nde omoremi bwa echinyeni rinagu ngosimeka kwanyora nsa chinde ntobwati noe na obwoyo gotwaka echeki egere tonyare konyora obwoyo obwegere tosimeka oboremi obwo twanyorire amasomo aya are amanene mono muna koreng'ana togotuga chiombe twakini mpaka chimori twairwe twatebigwa mpaka amariogo tobwenerete mpaka chichumbi tokoa chimori chikine igo oboremi obo iga bwangokirie ase rituko ria rero serikali yaito tokoyeiraneri ng'ambi ya mono naende egenderere igo botambe rigere tonyare koba tokonyora obong'aini muna tobwenerete komenya aria ase ebinyoro. Ase amarieta Beatrice Makori korwa ekenyoro kia Nyabangi kegotoka Kegogi location Nyakora sublocation nairane inche nkoiraneria serikali ng'ambi ya mono ase okoreta amafunzo aya gekogera abanto bande tore mari orusana imento maeti ase tokorema gochia bono twanyarire komanya obomanyi muna kitoranyare korema ebinto biaito ng'a kitoratuge chitugo chiaito eri tonyare kogenderera gochimambi mbuya mono. Ase amarieta nkoro Esther Moraa korwa Bomachoge Bokimonge ward Kenyenya market igo ngokwanera ase eng'encho enchera eye Nyasaye akore egekone kiaye otoratwacha twatebire serikali ng'ambi ya mono ase echire eye nakwanera ng'a Kenyenya market chinyeni chigochorora konya ntomanyeti ng'a amariogo naro eriogo ndiro togwenete gotumeka chinyeni erinde twamanya koreterwa twari ogocha oko kwagera twachaga twagokigu ase eng'encho ya okobundiswa twabundisirwe ebinto ebinge mpaka twabimanyire naende twatebire ng'a serikali eke yakorire naende egendere gokora botambe ase eng'encho twanyorera amasomo aisaine ose bono abang'ina aywo twairaneri ng'ambi ya mono omogambi oito omorai oito Kisii county na Kisii FM mbuya mono ase ogotoikang'e naende gotoa kumetupatia changamoto sababu hatukuwa tunajua jinsi tunapanda mboga na jinsi ambao tunapanda hata bimeo. Sasa tumeshukuru na ni asante na tuendelee hivyo hivyo.